Хе дац городок, я, Ана гӀовшта, да. Как вы знаете, глава Чеченской Республики и Герой России Рамзан Ахматович Кадыров уделяет особое внимание улучшению качества жизни населения региона. Сбой с подачей воды или обеспечением других коммунальных услуг вообще недопустимо. Проблемы с перебоями водоснабжения в Грозненском и Даттерском районах прежде всего связаны с отсутствием взаимодействия между главами администрации двух районов. Для этого, чтобы оказывать какие-то коммунальные услуги, необходимо проводить ежедневные затраты, связанные с содержанием объектов инфраструктуры. Если потребителями не оплачиваются указанные услуги, соответственно, у ресурсоснабжающих компаний нет возможности проведения ремонтных работ и содержания объектов. Шу в курсе хилийта, вай вовши кхетийта бааш. Вай хьабаьхкина бола, вай хьешашка дуьйцуш, дукха дахарш, Дела реза хиларш. И свет, газ хий дуьхьана, вай оьцуш долу шекар, туьха, дама санна вай продукт ю шуна. Вайна юхкуш ю шуна, вай личный яц шуна иза. Грозненский районехь, Натеречный районехь кхин проблема хилахь мегар дац шуна, население. Иза вай мехкаде Рамзан-Хьаьжин поручени ю шуна. Ну, цхьа хӀума ду шуна. Население, ду-кх цунах общем. Сайн дуьхьана даьхнино аса хиделлера иза. Нехан юкъера хӀума эр ду-кх цунах, лелош долу эцу хӀуманах айса дала дезаш долу хьакъ аса дӀалур ду алий. Аша шайн лулахошка, шайн юьртахошка ала ала, цу тӀехь дуьхьана чекхдовла аьлла дуьхьана, суна дош ду. Ас шайна ма даларе. Ахьа дуьхьана, хьайн цхьамма галъяьлча дуьхьана, цунна сразу нахана хьайх бала ма хилийта ахь. Хьан насос хилийта дуьхьана, цхьаъ а, шиъ а, кхоъ а дуьхьана, тӀаккха хьайниг та еш, хьан йохьуш дуьхьана, хӀинца тем более санкцеш ей, хӀара ей, важа ей бохуш, хьал санна уьш, цхьа сих-сих хеш пачхьалкхашкара хьая йиш йоций, иза вайна хууш ду. Ну, ахь проблема хилийтахь мегар дац. Но ахь дӀаделла долу хи дуй, ахь дӀаделла долу хин дуьхьана, хӀокхаьршимма хьоьца договор дан деза, хӀокхо шен районехь дан деза, хӀокхо шен районехь дан деза. Ахь хьайн населениено эхьа дӀадала дезаш долу ахча дӀадала деза, хӀунда аьлча цуьнга шен болх байта, шен белхалошка болх байта. Иза ма вай, шен белхалошна отчисление шен еш ву, плюс 39 километров, хих хьатата веш ву иза дуьхьа. Юха шен бир хийца веш ву, Ӏедал барамехь дуьйцу. Эцу нехан проблема хилахь мегар дац. Шу дуьхьана, эцу йоьрташкахь дуьхьана, ахча дӀадала йиш йоцург дӀавазвина вуй шу? Остро нуждающийся список шу ю шу дуьхьа. Каждый раз дуьхьана мехкадас дохьуьйтуш сагӀа дуй циге? Каждый раз дуьхьана сагӀа, общий сагӀа доьчана ахча дуй цига дохьуьйтуш? Церах, светах, газах, токах дӀалуш вай паччахь вуй дуьхьана? И тайпа не только шу, именно хьакхайкхина волу ши глава, вукху главашна хаийла-кх дуьхьана, категорически мегар долуш дац. Вай декхар, вай мехкадас вайна ма-аллара, дуьххьара нехан хьашт кхочушдина, юха чу а ваханарг санна хьайн садаӀа йиш хилахь, садоӀур ду ахь, хьан районехь стаг меций валахь, цуьнан аьтту бац, ас цуьнан фамили дӀа а язъе алахь, оха лур ю цунна яа мала алий хьоьга. Нагахь санна газах, светах дуьхьана иза ахча дӀадала, и категори юкъе дуьхьана, дӀа ца даллучу кепара вахахь дуьхьана, и соьга хьавазве, ас дӀалур ду хьуна алий хьоьга, паччахьо, Ӏедало, массаьрга дӀабохуш ду шуна иза. Но цхьа хӀума ду, хаза дуьхьана, теттина дуьхьана, кертахь аьтту болуш, шен тӀедогӀуш алапа долуш, шен кертахь дуьхьана кхобуш даьхни долуш, эцу даьхнех хуьлуш пайда болуш волу стага шен светах дӀаяла еза, газ дӀадала деза, хих ахча дӀадала деза. Маса дӀанисвар? Цхьа шин, цхьана ден, шин ден нисвар. Не, и бохург ду, цхьана ден, шин ден. Хьо волчохь хи дуй, тӀаккха бусалба стаге дуьхьана, шен дагахь ахь хи доуьйтуш ду, и хи вахьа догӀур ду аьлла, вижина Ӏийна хьалагӀаьттина волу стаге, цуьнга хӀун де боху? Хьайна лаахь дӀа а ма вижа, хьайна лаахь хьо Нохчийчохь мел волу электрик тӀе валур ву ахь, сварщик тӀе валур ву ахь дуй, суна эцу нахана хӀинца таханехь, суьйранехь хӀун хуьлуьйтур ду уьш? Хезаш дуй? Хезаш дуй? Хьо нагахь санна ас телефон тоьхна, эцу наха ас телефон хьа тоьхна, ас къамел дийр ду хьуна. Нагахь санна царна и санна дуьхьа вукхарна хи ца хуьлий, ахь эхь за рулём хиъ дуьхьа, царна хи дӀадоладаллалц КамАЗ тӀе эхь хьоьгур ду, ахьа хьоьгур ду, ахьа хьоьгур ду, башха хуьлу яц дуьхьа. Каждый глава, каждую неделю раз-разные юьрташкахь, муьлхачу юьртахь хилла, муьлхачу рузбанехь хилла, муьлха население вистхилла, даёт отчёт, обратная связь, Ӏанз хилла, видеосъёмка хилла и цигахь. Хаза так, рузбан далий, хьалагӀаттий, хьенеха, братский хилийла дуьхьа, я бартхой хилийла, я майский хилийла, со хьенех ву, со район куьйгаллехь ву. ХӀун вопросаш ду шун? ХӀун лаьара шуна? ХӀун цхьаьний далур дара вайга? ХӀун цхьаьний далур дацара вайга? Делахь, шун население, сан население ю, аша хьо тӀехь доьгӀна, суна накъосталла дича, цунах со юьхькӀайчу хир вара, мехкаден хьалха Ахьмад контроль йийр ю ахь. Каждый главаш донести дийр ду ахь. Дела реза хуьлийла шуна, Дала тӀаьхье беркате йойла.